Welcome to Así se dice en Español with Miss Gigi. Bienvenidos. In this video, I will help you to pronounce the sea animals in Spanish in 3 easy steps. Number 1, pronouncing sounds. Number 2, pronouncing syllables. And number 3, pronouncing the complete word. Are you ready? Así se dicen los animales marinos en español. B, A, Y, E, N, A. Ballena. Ballena. D, E, L, F, I, N. Delfín. Delfín. K, A, N, G, R, E, J, O. Cangrejo. Cangrejo. L, A, N, G, O, S, T, A. Langosta. Langosta. K, A, L, A, M, A, R. Calamar. Calamar. K, A, M, A, R, O, N. Camarón. Camarón. P, U, L, P, O. Pulpo. Pulpo. T, I, B, U, R, O, N. Tiburón. Tiburón. F, O, K, A. Foca. Foca. K, A, B, A, G, O, D, E, M, A, R. Caballo de mar. Caballo de mar. M, E, D, U, S, A. Medusa. Medusa. Thanks for watching and buena suerte!